prière à la céleste Reine chaque jour du mois de mai. Reine immaculée, céleste mère, c'est votre cher enfant qui vient sur vos genoux maternels, s'abandonner dans vos bras et implorer de ses plus ardents soupirs, en ce mois qui vous est consacré, la plus grande de toutes les grâces, que vous me fassiez vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Mère, vous qui êtes la reine de ce royaume, permettez à votre enfant de vivre en lui, afin qu'il cesse d'être un désert et soit peuplé de vos enfants. Je me confie à vous, reine souveraine, pour que vous guidiez mes pas vers le royaume de la divine volonté. Et tenu fermement par votre main maternelle, vous guiderez tout mon être, afin que je vive d'une vie éternelle dans la divine volonté. Je pourrai être ainsi assurée de ne jamais sortir de son royaume. C'est pourquoi je vous supplie de m'éclairer pour me faire comprendre ce que signifie la volonté de Dieu. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Petite fleur du mois. Matin, midi et soir, c'est-à-dire 3 fois par jour. Montons sur les genoux de notre céleste Mère, et enlacés dans ses bras, disons-lui. Maman, je vous aime, aimez-moi vous aussi, et donnez à mon âme une petite gorgée de la volonté de Dieu. Donnez-moi votre bénédiction, pour que j'accomplisse toutes mes actions sous votre regard maternel. 11e jour. La Reine du Ciel dans le royaume de la divine volonté, en la première année de sa vie ici-bas, forma une très belle aurore pour que se lève dans les cœurs le jour tant attendu de lumière et de grâce. L'âme à la petite enfant reine. Me voici de nouveau près de votre berceau, petite maman céleste. Mon petit cœur est fasciné par votre beauté, et je ne sais comment en détacher mon regard. Quelle douceur dans vos yeux! Vos petites mains m'invitent à vous serrer contre mon cœur inondé d'amour. Sainte et petite maman, donnez-moi vos flammes pour mettre en feu ma volonté. Je pourrai ainsi vous satisfaire en vivant avec vous de la divine volonté. Leçon de la Reine du Ciel. Mon enfant, si tu savais seulement à quel point mon petit cœur maternel se réjouit de te voir à côté de mon berceau pour m'écouter. Je me sens véritablement reine et mère, car avec toi près de moi, je ne suis ni une mère stérile, ni une reine sans peuple, mais j'ai ma chère enfant qui m'aime tant et veut que je remplisse auprès d'elle mon office de mère et de reine. Tu es pour ta mère une source de joie, surtout lorsque tu grimpes sur mes genoux pour que je t'apprenne comment vivre dans le royaume de la divine volonté. Avoir une enfant qui veut vivre avec moi dans un royaume si saint, c'est pour ta mère un honneur, une gloire et une très grande fête. Aussi, écoute-moi bien, ma chère enfant, et je continuerai à te raconter les merveilles de ma naissance. Mon berceau était entouré d'anges qui rivalisaient entre eux pour chanter des berceuses à leur reine souveraine. Comme j'étais douée de raison et que j'avais en moi la science infuse, j'ai accompli mon devoir d'adoration avec mon intelligence et mon babillage de petit enfant envers la très sainte et adorable Trinité. Et je débordais tellement d'amour envers une majesté si sainte que languissante et ivre de joie, je voulus être dans les bras de la divinité pour recevoir leur embrassement et leur donner les miens. Alors les anges, mes désirs étant pour eux des ordres, m'ont prise sur leurs ailes pour me conduire dans les bras de mon Père céleste. Oh, avec quel amour les personnes divines m'attendaient! Dans ces allées et venues, les petites pauses de séparation entre elles et moi étaient l'occasion de nouvelles flambées d'amour, de nouveaux dons qu'elle préparait pour moi. J'ai trouvé des moyens de demander pitié et miséricorde pour mes enfants vivant en exil et sous le joug de la justice divine. Et, toujours rempli d'amour, je leur dis: Adorable Trinité, je suis heureuse, je me sens reine et je ne sais pas
ce que peut être le malheur ou l'esclavage. Votre volonté qui règne en moi me donne tant de joie et de bonheur que, si petit, je ne peux les embrasser tous. Mais au milieu de tant de bonheur, il y a dans mon petit cœur un sentiment d'intense amertume, où je sens mes enfants malheureux et esclaves de leur volonté rebelle. Ayez pitié, Père très saint, ayez pitié. Rendez mon bonheur complet. Plus qu'une mère, je porte ces malheureux enfants dans mon cœur maternel. Rendez-les heureux. Que le Verbe éternel descende sur la terre et tout sera accordé. Et je ne descendrai pas de vos genoux paternels, que vous ne me donniez leur rescrit de grâce, afin que je puisse apporter à mes enfants la bonne nouvelle de leur rédemption. La divinité fut émue par mes prières, et en me comblant de nouveaux dons, les personnes divines me dirent « Retourne en exil et continue tes prières. Accomplis tout exact dans le royaume de la divine volonté, et en son temps, elle te donnera satisfaction. » Mais elles ne m'ont dit ni le temps, ni le lieu où le Verbe descendrait. Je suis donc descendu du ciel uniquement pour accomplir la divine volonté. Ce fut pour moi le sacrifice le plus héroïque, mais je l'ai fait librement pour que la divine volonté ait plein empire sur moi. Maintenant, mon enfant, écoute-moi. Vois ce que ton âme m'a coûté, au point de remplir d'amertume la mer immense de mes joies et de mon bonheur. Chaque fois que tu fais ta propre volonté, elle te rend esclave et tu sens ton malheur. Et moi, ta mère, je ressens dans mon cœur le malheur de mon enfant. Oh, comme il est douloureux d'avoir des enfants malheureux. Tu dois avoir à cœur de faire la divine volonté, sachant que je suis allé jusqu'à quitter le ciel afin que ma volonté n'ait plus vie en moi. Mon enfant, continue de m'écouter. Le premier devoir dans tous tes actes est d'adorer ton Créateur, de le connaître et de l'aimer. Cela te place dans l'ordre de la création et te permet de reconnaître celui qui t'a créé. C'est le devoir le plus saint de toute créature que de reconnaître son origine. Sache que mon départ du ciel, ma descente et mes prières ont formé autour de moi l'aurore qui, s'étendant sur le monde entier, a entouré le cœur de mes enfants pour qu'à l'aube se lève l'aurore du jour serein de l'apparition du Verbe divin sur la terre. L'âme. Petite et sainte mère, vous voir à peine nouveau-né me donner des leçons si saintes est pour moi un ravissement. Et je comprends combien vous m'aimez, au point de vous rendre malheureuse par amour pour moi. Ô sainte mère, vous qui m'aimez tant, que la puissance, l'amour et les joies qui vous inondent descendent dans mon cœur pour y prendre toute la place. Ainsi ma volonté ne trouvera aucun lieu pour vivre en moi et cédera volontiers la place à l'empire de la divine volonté. Petite fleur. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu feras 3 actes d'adoration à ton Créateur, en récitant 3 Gloria, en remerciement pour toutes les fois où j'ai eu la grâce d'être admise en sa présence. Exclamation. Sainte Mère, faites se lever dans mon âme l'aurore de la divine volonté.